Khristawui mingli leikashiya shitkasangabing, arui ngathor ithum saikora ithumwui shitkasang, ithumwui kachihānwui lungli, aja ithumna Vareshi sāda khalei hili phei ngaphok khavai, kala ithumwui shitkasangli ngui khavai apong kachungkha lei. Rāda khalei hi ithum kathāda Varivarali yangkāda ngashungsi khala kaji hi khamataiya kasāda ina arui ngathor matuingaiya. Ithum saikora Varewui kharinga tui pālaga, aruirui shokda khalei saikora hila ithum shitkasangli kala ithumwui Vareshi akhawui mirin kharing kharakli kathāda ngashungpaira khala kaji hi ithum machukrum khavai sāsa. Varewui kharinga tui ina hunakha pāshok khavai sāga. Chiwui thili kachikathāna nali yanglu, Khrista chi hili lei, chili leili da hānglala mashitsangalu. Kaja minama Khrista kala minama marānbing shokta sāpaiakha kapangkhui kahaiyabingli eina tangda thānngui khavai khudamla kala matakhak kahai otsakla kachungkha chitheira. Yanglu, ina nathumli sangranda hāngkahaina. Seihā sāsa. Kazingramli khaleiya ithum saikorali Kasā Akhava Varivara, Proho nawui mangāli arui ngathor ithum saikora hikathā kaphā atam khami eina ngasoda, Proho nana ithumli ngashitmi kahai kala hāngmarān kahai tui saikora akashida machukngarumda, aja ithumwui shitkasangla kali leida leikhala kaji hi phāmana yangkhavai Varivara nana ithumli rātamchitheimilu. Nawui tuina Varivara, nawui tuili na zangda, kala nawui manglāna matamchitheiakha, Varivara nawui tui ithum phāmatārarmana. Chiwui vang eina nana khalumashanmilu, nana leishimilu. Narao ili nana sāvaimilu. Kala Prohowui tui nganākhavai kachipta khaleiya, kala nganāda khaleiya mifu saikoralila Varivara nawui manglāna tamchitheimilu. Chithāda sāda ithum Varivara nawui tui thukmeikharda phap katāwui lungli ithum ringvāshap khavai Prohona ithumlila somilu. Saikora hi Jishu mingli sākasāna. Amen. Proho Jishu Khristana ithum saikorali, shitkasangabingli, mirin hi akuplamshong kathāda rāra khala kaji hi ngashitmi kahai tui, hāngmi kahai tui ithum saikorana phaningung khavai sāsa. Jishuna hāngda khalei hi, yanglu, Khrista chili leili, hili leili da hānglala nathum mashitsangalu. Kaja mikhanama marānbing, kala chimang maningla pung apā khavai mi kachungkhana nathumli nguida tamchithei khavai rāra kaji hi Jishuna ngashitmi kahai tuina. Arui okathuili shokda khalei saikora hi ithumna hila chila da tarākha ithumna phaningsālala, hāngsālala ithum phap matākharar kachungkha leipai. Thāsai chili ithumna phap tākapai, aruirui shokda khalei ithumna ngashungda khalei hi, ithum hi khilāk khala kaji hi ithum saikora hunakhamangla machukngarum khavai sāsa. Nathumna theida leira, aja okathuili cults da religion, dharmawui lungli, miwui mainline churches bingli mangashitla, athum khalattawui shitkasang, kala athum akhavali shitsangda, minama marān thāda, kala mikhanama pao kazatbing thāda, mibingli thānngui khavai apong kachungkhali zatda khalei nathum saikorana thei. Ina mathang mathang hāngda khavai sāga. Jehovah Witness kaji hi 1870s maikhali Charles Taze Russell hoda ana phākashokna. A Vareshi church li kālaga tamchitheida khalei kala awui pastor li mamayā khavai, makhamayāwui vang eina ana latluida awui dharma akha khuishokda kasāna. Aja Jehovah Witness Shillonglila tarākha zatda lei. Khamong pheili noksālaga shim kachivuda tamchithei zatda khalei saikora hi nathumna hi thuklāk eina phap matāakha ithum shitkasang yonhaipai. Jehovah Witness hi kachangkhat Proho Jishu Khrista hi Varivarawui naona kaji hi mashitsangmana. Ala mikumo thāda alila sākakhuina kaji hi athumna kahāng, kala Jishu Khrista a masāna ringshoka kaji hi athum mashitsangmana. Athumwui shitkasang nguida tamchithei zatda khalei saikora ithum saikorana thei. Kha thālala, ithumna athumli ngasopamda thuklāk eina khararchan sālaga athumwui shitkasang khikhala da maphāla, kala mamachukakha ithumwui shitkasang yonhaipai. Kala chimang maningla Mormons da tarākha zatdalei, aja Shillong lila, kala apam khangateilila. 1813 li haokaphokna. Matailāk eina athumna hāng Mormons bing hili kathāda hokhala jilaga, The Church of the Latter-day Saints hoda. Athumwui shitkasang hi kathākhala jilaga Joseph Smith na phākashokna. Ana kahāngva khikhala jilaga, Proho Jishu Khristana lingkakahai church sākhangathābing thikahaiwui thili, church wui mirin hi corruption, makaphā makhayāna pemhaowa, chiwui vang eina Joseph Smith kaho mipā hili latluida Varivarāwui church sākaluishit khavai ala hokakhuina kajimang maningla, Varivarāwui tui ali rātamchitheiya da athumna, athum Mormon bingna lairik ngateida Bible li langmeikharda lairik khangatei kasingla tarākha leipapamdalei. Kala chimang maningla, ithumna yangki kaji hi, Heaven Gates hoda aja eina tangda leilei, 1997 li haokaphokna. Matailāk eina Heaven Gates wui shitkasang athumna panglāk eina shitkasangabingli nguida tamchithei khavai sālaga, USA wui thotchanli athum katonga thangkha angkhak thikahai lei. Kathi chi khikhala jilaga Proho Jishu Khrista rāra da ngashithai kasā zimiksho chi marāmada athumna kaphaning kakai vang eina athum khak thikahaina kaji hi ithumna theiya. Kala chimang maningla aja zatda khalei Restoration of the Ten Commandment da group akha zatdalei. Athumna tamchitheida khalei hi Proho Jishu Khristana rāki kaji hi 2000 li rāra da athumna ngashitlaga marāthuwa. Kala chimang maningla 31st wui December li latluida rāra jilaga marāthuwa. Chithāda athumna akhava kathānana athumna chithāda athumli marānmida tamchitheilaga nguida thankazatla group kachungkha leidalei. Aja chimang maningmana, James John hoda 1931 to 1978 li thihaowa. Ana People of the Temple hoda latluida dharma akha khuishokluishita. A khalattana kahāng, Varivarā Proho Jishu Khrista hi thikahaiwui thili latluida ili reincarnate sālaga ili i rākashokna, i hi Jishuwui azak khuilaga reincarnate kasāna da hānga. Kala kachangchangda a khalattana November wui 18, 1978 li a khalattana angkhak thihaowa. Ya. Hithāda aja ithumli tarākha zatda khalei ithum saikorana theira. Aja hiwui ngachai chili nathumna hāngkha 17th century wui eina aja rāshungda vai hithāda mi khanama marān, kala mi khanama shitkasanga tarākha rāshokda khaleiwui ngachaili, aja Church of Jesus da, Jishu Khristawui church akha, matailāk eina Korea wui eina Shincheonji hoda aja akha zatdalei. Matailāk eina hi North East li panglāk eina zatdalei. Ithumwui Tangkhulnaobing kachungkha matailāk eina Facebook li shurkazatda mi tarākha leidalei. Lee Man Hee hoda ana phākashokna. Ana kahāng hi, Jishu Khrista rāki kaji chi ina. Kala Jishu Khristawui azak hi, Jishu Khrista kakhane rāki kaji chi ina, i rāhaira da ana tamchithei. Chimang maningla kazingramli kāki kaji hi mi lakh akha thing hangmatida mati hi kazingramli kāra. Ili shitkasangabing ili ngasoda kāra. Mashitkasangabingli athumli kakhanang kachot mira kaji hi tamchitheida aja panglāk eina zatdalei. Ina yangakha Facebook li Tangkhulnaobing kachungkhala shurkazat leidalei. Leikashi ivānaongarā, ithum saikorawui shitkasang aja ithum phāmana yangkhavai sāsa. Proho Jishu Khristawui Varivarāwui kharinga tui pālaga ithumna thei. Varivarāwui tui pālaga ithumna bhap tāki kaji akha chiya, Jishu Khrista a khalattana rāki kajiwui maramli mikumona phasā phonkhuilaga a thāda rāra kaji ngashitmikahai akhala maleilākmana. Kha aja okathuili mi kachungkhana i Varivarāna, Proho Jishu Khrista Varivarāwui nao chi ina da claim rākasā hi tarākha zatdalei. Ithum saikorana thei. Ithumna chimang maningla Korea li aja shokda khalei The Unifications Movement hoda ithumnala theira. Matailāk eina 1954 wui eina hi haokaphokna. Hithāda zatpamlaga Hindu wui kala Buddhist bingwui kala Vareshibingwui shitkasang katonga khurup khuilaga ana latluida hi khipāna phāshokhala jilaga Sun Myung Moon hoda ana phākashok. Hithāda ana phāshokhailaga matailāk eina okathui mi saikora hi ithum akha ngasāphalungra kajiwui tamkachithei mathālāk eina tamchitheikahai thāda ana tamchitheilaga Bible li shitkasangla maning, Hindu li shitkasangla maning, Muslim li shitkasangla maning, shitkasang saikora manākhuilaga ana chithāda claim sākazatda leidalei. Kala chimang maningla mi tarākhali thangkhali ana shakzā khami hi ithum saikora nathumna theida leira. Mi thangkhalei 45,000 li ana ngalā shakzāmi. Da. Kala chiwui vang eina mi kachungkhana ali kashur kazata tarākha leipapamda lei. Ithum saikora, shokda khalei saikora hi, ithum Varivarāwui mangāli, aja ithumna shitsangda khalei hili thanngui khavai kathāda sāda leikhala kaji hi, ithum apong kachungkha eina machukngarum khavai, ithum saklāk eina hi, ithumna bhap matākha, ithumwui shitkasang, ithumwui kachihān hi, ithum thaklāk eina ithum yonhaipaiya kaji hi mamalailākalu. Aruila akha zatda lei, matailāk eina The Church of Almighty God hoda China wui einana. Hi pānglāk eina aja North Eastern li, matailāk eina India li, tarākha hiwui kashura mi tarākha leiphok haira. Well organized sālāk kahaiya, athumna dharmana da claim sāda khalei hi, 1991 li hi China wui eina rākashokna. Athumna tamchitheida khalei hi, Jishu Khrista okathuili rāra kaji chi rāhaira. Rāda khalei Jishu Khrista hi shanaowui phasā phonkhuilaga kharāna da ana tamchitheilaga, aja hithāda zatda lei. Leikashibing, aja ithum saikorawui mirinli, aja ringda khalei saikora hi aja ithumna theiya. Ithumwui shitkasang, ithumwui kachihān kali leilākda leikhala kaji hi, Varivarāwui tui thukmeikharda pālaga maphāmana yangakha, ithumwui shitkasang hi yonhaipaiya. Mina sāda lei kajiwui vang eina ithum zatpapa majipaimana. Mina hithāda kaphāwui vang eina ot sāda lei jihaida kathākhala kaji hi, chaksilapai, phālapai ithum saikora thuklāk eina machukki kaji atam rāhaira. Ina khararchan akha hāngke. Ina Tangkhul Baptist Church Checkon li pastor sāda leilaga, iwui church member khararnao akha, lairikla themlāk machimana, kha church kāching kaji, Varivarāwui kharinga tui pāching kaji, kha thālala a khalattana Varivarāwui tui hi bhap makatā kachungkha lei. Thang zimiksho akha, ashi preivana ili rāda office li rālaga, yang eina chaplaga khararchan rāhānga, khikhala jilaga, ishi igahara hi Seventh Day Adventist onthuihaira da hānga. Kathāda rāhaokhala kaji eina, Seventh Day Adventist pāshina tamchitheida khalei Bible study li a vāchinga. Kala thang kachida vā ina mavālusei, nana Bible pāngaila shimli pālu chilala ai, ina vāyangki da vāchinglaga aya chonthang Seventh Day Adventist li vāzangda kongli, Imphalwui, nathumna theira, Imphalwui kong chili ali rahikmihaira da wukhananglāk eina ili khararchan hānga. Inala phāhaira, khi mathāmana. Aya chonthang ili hāngsā chi phāra, kha thāla khikha maleimana da, ini seihā sāngarumma kala ina yaothui rārā sāki da hānglaga, akhama kathā ina yaothuivai. Kala ini khararchan kasāng kasāya. Chieina anala vaishilāk eina, ojā, i ara Baptist masāluithura, SDA sāhaira da hānga. Phāhaira, khi mathāmana, nawui ningkachāng, nawui shitkasang athishurda kazat da khi hāngra. Kha thāla ina, nana mayāmiakha, na kathāda Bible study li kathāda sākhala kaji ili mahāngmipaira khala da. Ai, ojā, hāngpaiya jihaida ana kapikahaiya exercise book chili kapikahaiya Bible text chi khuishoksera. Eda ini ngasopamma, seihā sāngarumma, laga Bible chi pāphoka. Ina cho, nana pātālu, na khi hāngda leikhala kaji eina Bible text akha pāshok. Atungli kathāda kapihaida lei, azingli kathāda kapihaida lei. Hi text chi mathāmeida pāyangsina. Verse akhamangli mahāngpaimana. Thukmeikharda ithum study sākhavai sāsa. Atungli kathāda kapihaida lei, azingli kathāda kapihaida lei. Hi kaji hi mathāmeida ithum ini machukkhavai sāsa jihaoda eda pāi. Ina seihā sāngarum unghaira, akhamala anala ai ojā rārā sālu cho jihaida eda i akhama kathā vālui. Eda ini pamngarumma, study sālui. Chieina Bible quote akha sākhuilaga, ana ili kahāng chi, ini thākha atungli hāngda khalei text pāna khi hāngda lei, azingli khi hāngda lei kaji hi ini machukngarumsa da pātāshum chieina, as, ojā, iwui hi yonhaida da kaji hāngchorasa. Ina ai mayonmana, thālala pāluishitsa da. Ini chi ana Bible study li vākahaiya Bible quote sākhuikahaiya saikora chi ini ngasoda pamngarumlaga pāi. Bible study sāmamān kaji eina ana hāngshokrasa, as, ojā, i hi yonhaira. Athumwui tamchithei eina nana kahāng hi ngateihaira. Kala Bible hi iva text akhamang chili yangpamda khaleina. Atungli hāngda khalei, azingli hāngda khalei khilākkhala kaji i matheithuwa ojā da ana ning ngateilaga, as, iwui hi yonlākhaira da. Ina sāyonkahai saikora, Varewui mangāli kala mikumo mangālila yonhaira, i ning ngateihaoga da. Laluida a Bible chi theikahaiva thili, laluida a Baptist li hanungluishithaowa. Khararchan hi ina hāngda khalei khiwuivang khala jilaga, iwui naongarā aja yaron ngalā kachungkha hikathāwui movement li kazatda tarākha leida lei. Ilila question tarākha ngahānkharā leida lei. Nathumna ngahānkharā chiwui vang i ringphālāka, kala ningshilāka. Bible hi khi hāngda leikhala, aja okathuili hila chila zatda khalei, Varivarāwui naomayara i Proho Jishu Khrista chi iwui, awui azak phonkhuilaga ina okthuilaga rāhaira, awui manglā chi ili leihaira kajiwui claim sāzatda khaleiya kateowa dharma kachungkha hithāda mili pung apā khavai zatda khalei, shiphan chingrot thāda, tara khangaphao thāda rāda khalei hili, na ina Vareshi akha sāda, Varivarali katheiya mi akha sāda, Bible na khi hānglākda leikhala kaji hi ithum thuklāk eina machukki kaji atam rākahaina. Ara hāngda khalei kala sāzatda khalei matailāk eina The Church of Almighty God China wui eina haophoklaga, aja chimang maningla ana hāngda khalei hili kathāda hāngkhala jilaga, Jishu Khrista rāki kaji chi ara rāhaira kaji hi a khalattana shanaopava china claim sālaga zatda khalei, Bible li kali samphangkhala hikathā hi. Varivarawui tuili Jishu Khrista hi miwui phasā phonkhuilaga laluida rāluishitra kaji Bible li kapikahai khi leikhala? Shitkasangabing, ithumwui mirinli Varivarawui kharinga tui hi, Bible hi ithumna pālui, pāluishitlaga, ithumna Varivarana khi hāngda leikhala kaji hi thuklāk eina machukki kajina. Ina kazingram kakā makakāwui question maningmana. Okathuili leida leilaga, nana Varivarawui tui chili thukmeikharda bhap tākhavai, kala Varivarawui tui chili nana seihā sālaga khi hāngda leikhala kaji ithum mathālāk eina kathei hi darkar sāya. Proho Jishu Khristana chiwui vang eina hi shokra kaji hi, ana katheiwui vang eina ana ngashitmikahai tui chi china. Chiwui thili kachikathāna nali yanglu, Khrista hili leili, chili leili da hānglala mashitsangalu kajida. Aja okathuili nawui khamong kankhaluida mina Khrista hili leida lei, chili leida lei, vāsa, yangsa, phāsa da zatda khalei saikora hi mashitsangalu kaji Varivarawui tuina senglāk eina kapihaida lei. Kaje mi khanama Khrista kala minama marānbing shokta, sāpaiakha kapangkhui kahaiyabingli jida, sāpaiakha kapangkhui kahaiya. Ivānao ngarā, nava Varivarana kapangkhui kahaiya mina, iva Varivarana kapangkhui kahaiya mida. Ithumli eina tangda mibingna thanngui khavai sāra kho kaji hi Jishu Khristana ngashitmikahai tuina. Chiwui vang eina Jishu Khristana hāngmarān kahaiya, ana hāngkahaiya tui chi aja rāshokda khaleina. Nana yangla, aja okathuili media li hiyākha zatda khalei hi, media li langmeikharda Varivarawui tui ali azak matheila Varivarawui tui ili haimikahai hili, ina shitsangda Vareshi sāda khalei, Varivarali khuisangda Vareshi sāda khalei hili, aja okathuili hikathā tamchithei kachungkha zatda khalei nathum saikorana thei. Hithāda zatda khaleiya shitkasanga group na da zatda khaleibing, athumwui shitkasang, athumwui kachihān hi anaolamshong khi shokla jilaga athum kaphaning kakaiya kachungkha rāshoka. Ina phāyanglaga matailāk eina hikathāwui group eina athumna cults da zatda khaleiya group bing saikora hi, athumwui mirinna kuplamshong khi sākhala jilaga athumwui group ngahak thikahai mi kachungkha leida lei. Kaikhana kaphaning kailaga athumwui mirin kupsang kahai tarākha leida lei. Hi kachiwui eina rākhala jilaga, mikumona kharā maningla Jishu Khristana ngashitmikahai makaphā chibingna ithumli singyui khavai tarākha apong tarākha eina ithumli ngaranzatda lei. Chimang maningla Jishuna tamchithei kahaiya tui chi china. Varivarawui azak khuilaga, yaowui yaohā ngahonlaga, ngavailaga, mibingli yao thāda rālaga, makhaninga thāda athumwui azak chi yao onkhuilaga rālaga, athumwui ningli ning khangachai, kala athumwui ningli athut khuingaina kapema athumbing chi khipā longkhala jilaga, aja zatda khaleiyabing hina. Chiwui vang eina ithum saikora Varivarawui mangāli, ithum kathāda ning ngateida Varivarali phāda, Varivarali mashungda ringpairakhala kaji hi ithum saikora hi thuklāk eina machukki kajina. Varivarawui tui eina tāthui khavai ithumli kachungkhana thannguida khalei mi kachungkha leipapamana. Chiwui vang eina ithum ning ngasermeida, mathāmeida, kashungmeida mirin ringkhavai, ithum kathāda Varivarali seihā sāda ringrakhala kaji leikashiya matailāk eina avāva ngarābing, nawui naongarābingli nana kathāda khi tamchitheira kaji hi hāngkhamachin atam chi aruilāka. Yaron ngalānaobing, nana okathuiwui media li yanglaga Vareshi masāpaimana. Okathuiwui Vareshi kasā hiva lumlao eina mazatpaimana. Vareshi kasā hiva Proholi yangkāda shitkasang chiwui lungli, Varivarawui tui chili pheisin sālaga ithum Vareshi kasāna kaji hi mamalailākalu. Na khalattawui ningkachāng, na khalattawui lumkhalao eina Vareshi masāzatpaimana. Vareshi hiva emotional masāpaimana. Vareshi hiva ringkaphāli maphāpaimana. Vareshi hiva ningwui eina Varivarali yangkāda, Varivarali wuklung chiho khalalaga, Varivarali phāda khamashunga mirin chi kathāda ringrakhala kaji hi Varivarawui tui ithumli senglāk eina hāngmikahai tarākha leida lei. Aja okathuili rāda khalei saikora hi, i Varivarawui naona, kala Proho Jishu Khrista rāki kaji i rāhaira da claim sāzatda khaleibing athum saikora chi khikhala jilaga athumli ramfu hoda. Bible na kakapika ramfu thāda, zatda khalei mi tarākha leidalei. Nawui khamong pheili rānganinghaira, iwui khamong pheili rānganingdalei. Kha Varivarāwui tuina nana kathāda hāngra khala kaji, ithum saikora machukki kajina. Thangkha i office wui eina hankatā atam tharan, iwui shim zangvāki kaji atam tharan, ili yaronla akha, mi khanina ili rāsamphangda, "Uncle, sāpai khararchan kasāsa, i katolāk eina zatdalei, i shim unghaora chila hunna khararchan sāsa. Varivarā hi avana, avā maningmana kaji ili khararchan sāda." Chang, hāngda khalei hi aja okathuili hikathā zatdalei da. Mi kachungkhali thanngui khavai zatdalei. Bible quote nao akha sākhuilaga, atungli khi kapihaidalei, hiwui context hi khikhala, hiwui maramli khilākkhala kaji hi, ithumna thukmeikharda, ithum machukki kajina. Bible text nao akha eina, ithum shitkasang mayorchāpaimana. Ina khararchan hānghaola. Iwui chekonli pass sāda leilaga khararnaopa chi. Mina Bible verse nao akha eina ali tamchitheida, atungli, azingli, kala chiwui text chili, paragraph chili khi hānglākda leikhala Jishuna kaji hi makatheiwui vang eina, tui akha eina awui shitkasang yonthuikahai kachungkha leipapama. Leikashibing, Varivarāwui tui hiva ithumli tharchari eina haimikahaina. Ithum khikha ningmaong khavai maleilākmana. Varivarāna ithumli haimikahaiya, chiya khikhala jilaga Varivarāwui kharinga tui china. Revelation wui chapter 22, 18, 19 li hithāda kapihaidalei. Revelation wui chapter 22, 18, 19 li, "Lairik hiwui phongkhami tui, kashāmi kachivali ning ngasar khavai, ina hāngkhamathinna," jida. Varivarā lairik hili jiakha Bible hili, phongkhami tui kashāmi kachivali ning ngasar khavai ina hāngkhamathinna. Kachikathāna hili mataisangakha lairik hili hāngkahai. Chang, kachikathāna mataisangakha kajida. Mi kachungkha okathuili mataisanglaga zatdalei da. Bible li matung makānda zatdalei. Bible chili ngarumsanglaga ithumwui shitkasang phākazata tarākha leidalei da. Athumli khi hāngla jilaga hili mataisangakha lairik hili hāngkahai. Chang, wun shimuibing chi, Varena awui tungli mataisangmiranu kajida. Ringkhanga kachot samphangranu kajina chi. Varivarana ngashitmikahaiya, hāngkahai tui hili ngarumkasanga mibing saikora chili, Varivarana athumli kachot kazang mataisangmiranu kajida. Aja okathuili Varivarawui tuili ina mataisang khavai, iwui pangshap khi leikhala? Aja zatda khaleiya, mili suizatda khaleiya, mibingli shitkasang yonkhavai phāzatda khaleibing saikora, Varivarawui tuili pāyangsa jiakha, athum chili kakhanang sāranu kajida chi. Kala, kachikathāna phongkhami lairik hiwui tui khuishokhaiakha, lairik hili hāngkahai kharinga thingrong kala kathara keinung chiwui eina awui sāruk khuishokhaora jida. Varivarawui tui hili ithumna khuisangkha, ngarumsang khavai maleimana. Varivarawui tui hili khuishok khavai maleimana. Aja okathuili zatda khaleiya, kachungkha mili shitkasang nguikhavai zatda khalei Varivara hili leilei, chili leilei da. Mi khanama marān kachungkha, mi khanama ojā tarākha tamchitheizatda khaleibing hi, Varivarawui tuili ngarumsang khavai athum khi leikhala? Kala chimang maningla Varivarawui tuili athumna khuishok khavai khi leikhala? Varivarawui kharinga tui Genesis to Revelation pāyanglaga, Varivara Proho Jishu Khrista rāra kaji hi ithum saikorana ngaraida khaleina. Jishu Khrista rāra kaji ithum saikorana shitsanga. Thang zimiksho akha rāra kaji ithum ngaraida khaleina. Zimiksho pung chi khipākha matheimana. Aja okathuili Jishu Khrista zingkum hili rāra da ngaraipamlaga, marāthuda kaphaning kailaga, angkhak thikahai mi kachungkha leidalei. Mi kaikhana Jishu Khrista rāki kaji chi, a masā maningmana, i Jishu Khrista hi, i rāhaira da claim sākazata mi kachungkha leidalei. Varivarawui mangāli, hibing hili ramfu hoi. Chiwui vang eina ithum ning ngasarlāk eina Vareshi mirin hi ringkhavai sāsa. Aja okathuina ngacheida khalei, media na influence sāda khalei, kala shitkasanga saikora Vareshi kasā hi ashiwui mathāmei, iwui kashungmei, ashina chakshimei, iwui chakshimei kaji question maleimada. Varivarawui tuili shitsangda zatda leikha mazatda leikhala? Varivarawui tuili ina pheisin sālaga, ina Vareshi sākha masākhala kajina khamataiyana. Ithum saikora, nawui ngasotnaobingna, matailāk eina yaronlanaobing, nganā kazaklu. Nali mibingna hila chila da tarākha hāngsālala, nana theiki kaja kajiya khikhala jilaga, Varivarana haimikahai tui chili na pheisin sālaga ringkhavai sālu. Okathuiwui theithangkhamei, okathuiwui makaphā china nali mashingyui khavai, na thuklāk eina seihā sālu. Iwui ningkashi, matailāk eina Varivarana ngashitmikahai chi i ningshilāka kala Varivarali i, ana hāngchitheikahai tui chi aja rāshungda, ithum shitsangda mirin ringkhavai, masotmikhavai sāsa. Jishuna hāngkahai chi chiwui vangna, yanglu ina nathumli sāngaranda hāngkahaina. Hi shokphungra kaji ina theiya, chiwui vang eina ina nathumli hāngkahaina. Iwui naongarābing, Ithum saikora Varivarā chili leili, hili leili chilala, ithum khikhala shitsang khavai maleimana. Varivarāwui tuina khi hāngda leikhala kachimang chili yanglaga ithumwui mirin ringkhavai sāsa. Ithumna aja ringda khalei okathui hi pukhangapāna pemhaira. Mi kachungkha false prophet rāshokhaira. Mi kachungkha khanguiya tamchithei rāshokhaira. Hila chila da matakhak kahai ot kasā mi kachungkhala rāda lei. Vareshi kasā hiva miracle eina Vareshi masāmana. Vareshi kasā hiva matakhak kahai chili shurkazat maningmana. Vareshi kasā hiva kathili ringshok khangasakwui vang eina Vareshi kasā maningmana. Vareshi kasā hiva Proho Jishu Khrista hi iwui shitkasang, iwui huikhamiyana da shitkasang eina Vareshi kasāna. Pao kazata Paulna kahāng chi, chiwui vangna. Proho Jishu Khristali ithum, Proho Jishu Khristawui eina ithumli khipānakha mangapakrarlākmara. Varivarāwui leikashi chiwui eina ithumli khipānakha mangapakrarlākmara. Okathuiwui chamreinala, kachot kazangnala, kaji hi khili kahāngla chilaga Khristali shitkasangabingli kahāngna. Ithum saikorali Varivarāna somiranu. Nali Varivarāwui manglā china tamchitheimida mashungda ringthei khavai, ithum seihā sāda ringkhavai sāsa. Varivarāwui kharinga tui hi maningla khangateili ithum shitsang khavai maleimana. Okathuina hila chila tarākha sāsālala, Bible hi ngahiu yanglu. Nana sākakhui athishurda Bible ngahiu yanglu. Nana theikakhui athishurda Bible ngahiu yanglu. Bible na khi hāngda leikhala, Varivarāwui tuina khi hāngda leikhala kaji hi. Nana Varivarāwui lukhamashan samphangda lairik pātheida lei, nganākhui theida lei, yangkhui theida lei, mathālāk eina yangkazakzaklu. Varivarāna ithum saikorali thangkhamei awor mida, okathuili shokda khalei saikora chiwui eina ithumli mathānthui khavai, ning sharlāk eina seihā sālaga pamkhavai sāsa. Okathui hili Jishuna hāngkahai saikora chi rāshok mamanda lei. Ithum shitkasang mangacheilākla, Jishu Khristali yangkāda mirin ringkhavai sāsa kaji hi ina shuilāk eina saikorali hāngngaina. Varivarāna ithum saikorali somiranu. Seihā sāsa. Proho Varivarā, ningshihaira. Okathui hili shokki kaji saikora hi nana thei. Mi khanama marān, mi khanama pao kazat, Khrista hili lei, chili lei kaji hi kachungkha rāra, kha mashitsanglākalu da nana ngashitmi kahai chi. Aja okathui hili khamong phei kānkhuida, Khrista hili lei, chili lei da vao kazata tarākha leida lei kho, he Varivarā. Nawui naongarā ithumbingli nana shitkasang mataisang ngasakmilu. Namangli yangkāda shitkasang mirin chi ringkhavai nana ithumli tamchitheimilu. He Varivarā, ithum chikathāwui mirin ringda, Proho nawui mangāli ithum songzang khuishap khavai nana khangachonmilu da seihā kasāna. Ningshi Varivarā, nana kaphā atam khami vang, hunakhamanglala Varivarā nana ithumli matuingasakngai tui chi ithum matuihaira, nganāhaira. Kha Varivarā, nana ithumli apam hiwui eina kala aja zimiksho eina nana ithumli kharinga mirin chi hilāka kaji tamchithei khami eina ngasoda, mirin pheikar mashungda ringthei khavai Proho nana ithumli khasomilu. Arui ngathor Varivarā, ithum khokkha sāda church nam kārumra sālala, kacha shimli, kacha apamli pamda, Proho nali phaningkhangai eina ngasoda, iya Varivarā ningshilāk haira kho da, kacha shimkhurna sailamlāk eina, Proho wuklung ning kachigat mang maningla, tithes na offering na da mida khalei saikora hila Varivarā nana khuimilu. Mi kachivali somilu, samkaphang lan hina Varivarā nawui wungramwui vang ngasāranu. Ithum saikorali nawui mayonkhami, thānkhami, arui kala khanao eina tangda leimichinglu da, Jishu mingli seihā kasāna. Amen.